Yog peb cov noj los noj qe dub, ua los ua qe dub, tim hav zoov tsis kav muaj tus twg pom lauj. Cov ua dab tsi los ua du lug, ua txhij ua txhua. Rauv los tawm tej tas tas. Nws huab cheej nws tham qauv tuaj. Yog los. Hlais hla qaib ces ntshav los tshos tas li, yawm txiv muab ib lub rau tus cuas hnav, tus cuas hnav tus yawm txiv lub. Loj, qaib mas loj tiag. Ua tshuav ib tug tom ni, ua cov tom ni thiab, cov tom ni hais nyuam los txog ze zog tus tswv hav ntxiv. Tswv hav heev ntawd. Ua lawv npaj tsis pom tuaj. Yog. Li los. Nyias los tseem tab tom muab cov ub ni tej los sib thom sib thom rau kom tsw tsw ha tas mam muab coj ci lawm. Puas qab os? Ua li los qab los? Qab ces rau rau siab lawm. Haus dej rau siab lawm, rau rau siab lawm. Rau rau siab. Rau siab ntso. Ua li. Ua yuav tiav lawm. Ua yog qab yuav tiav lawm. Yuav los txhiab tiag lawm. Me xwb na. Nqa peb rab us thiab peb rab qaib xwb lawm. Peb rab us peb rab qaib. Nqa dej tuaj peb thooj dej no. Dej peb twb muaj hauv dej plaub thooj na. Txiv hluas nkawd ib thooj lawm. Txiv hluas nkawd ib thooj ces kuv peb thooj dej hab peb rab us. Txiv hluas ib rab qaib, dab laug ib rab qaib, kuv txiv nkawd ib rab thiab, peb rab. Ces peb ua tsuag noj thiab rov 3 moos tej peb puas los rov mus tsev. Hnub ni mas peb khiav lawv zos no, lawv noj mas quaj npwb nram tsev, peb ces tsis muaj noj ces peb khiav tuaj ntawm no nkaus lawm. Loj los tsis tau los ci thiab, tseem tshuav ib pawg nqaij tod na, pawg nqaij tod mas yog kuv li thiab na, pawg nqaij tod mas 4 kiv tuaj tab sis yog peb muab 1 kiv ua kua tshuaj haus ua ntej lawm, peb tshuav tau 3 kiv tej. Yuav ci tsuag, peb yuav noj tseem tshuav muaj plaub tsib tug lawv qab hais na, tsib rau tus lawv qab tuaj puas tuaj, yog tuaj mas peb tseem ci tos lawv. Ci tsuag tos lawv cov os, cov qaib tej los peb puav leej muab ci du lug lawm, peb tsis yog muab hau. Peb muab ci dua lub ces mam noj xwb ni na. Ci ub tau lawm, niam hluas ua tau rab qaib zoo nkauj heev lawm. Tau tiag, zoo heev. Nej muab nplooj txiv ntsaum ces nej muab ntsaws ib rab tej ntsaws ob daim peb daim ob peb rab kav rau hauv tsheej mas. Tsis zaws mas, tsis zaws mas, muab dua tsuag ntsaws rau hauv mas. Muab, nej muab ntse da rau cov nplooj txiv ntsaum. Kav liam lauj, zaum no ces tsis nco thiab ces tau lauj. Tsis zaws mas tev tsuag tev tsuag mas. Tus tsis muaj. Yuav muab cov nplooj no coj los ntsaws rau cov plab qaib lawm. Nplooj ni lawm, muab ntsaws plab qaib thiab qab, plab os thiab qab lawm. Koj noj piam puas qab? Qab los? Qab los? Ua, luaj koj lub piam ni, lawv cov Hmoob dub Hmoob teb nyob ho zos lawv hu luaj koj lub piam ni. Lawv hu piam. Peb yog Hmoob dawb dawb lawm peb thiaj hu ncuav xwb. Nej tuaj txog los? Peb tos ntev tas tas. Neb twb tsis coj peb mus dob maub na. Tuaj txog dab laug. Deb thiab. Ua cas kuv niam koj tau lam laim heev. Sab sab uas yog. Muab yuav piam koj xa na. Qhov ni nws tsis muaj maj na. Tau mas. Nws tsis muaj thiab pab. Yog, tsis muaj ne. Nej cov nyuam ntawd tsis kev mus kev taw, nej mus nraum Suav mas nej tsis tau tau daws ntog pem Ua cas tej chaw muaj chaw lawv voob ntau, lawv voob ntau ntau. Ntsaws tau nplooj tau hauv tas. Yuav caj chob ne. Cia cas na. Coj lawv mus theej fuv tej ni niam, xyoo no lawv ntes maj maj thiab tsis los mus thiab kav liam lauj. Yog los. Rawm ci heev, rawm ci heev tiag ntawd. Ntawm no ces twb tawm khi qaib ces qaib tus dej yom. Tshuav cov ni, yuav ua li cas lawm? Cov hnyuv ni peb yuav mus ua daim qhov cub ntawd no. Ha, tsis paub. Ntxawg ci tsis los xwb. Peb ces tab tom los ci nqaij lawm, ci hav zoov lawm no na. Ci nqaij hav zoov lawm na. Peb cov neeg ci nqaij na, txhua tus na. Tag kis nej los twb tias peb cov os yog npua las. Txhoov nyuj tas, tshuav peb rab us xwb. Peb rab us lam tas. Txhoov tsuag tas ces peb noj mov. Peb twb rau ib co rau tim ni. Rau ib co rau tim ni ces ib pliag peb mus noj tid. Tseem tab tom txhoov cov no. Tuaj hais zoo tej xwb ces txhoov tau li cas los yuav li ntawd. Yog ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws nej pom los nej txhob comment phem phem rau peb thiab na. Cas nyob nyob muaj sij hawm tej yog leej twg yuav noj ne mas tuaj cia peb sawv daws sib cog tuaj mus noj, noj ua ke thiaj lom zem lawm. Tuaj tim hav kab xwb, kuv tim hav kab xwb nws ntshav kub kub ne. Loo tias ua li loj, txiv nws hab ntxoov ntxoo. Cov tub tsis ntaus mov, lawv tsis muaj nws mov. Tag kis peb mus. Peb mus coob peb sib yaum mus coob los zem. Tub tim hav kab xwb nws muab tas, kab kub kom tias nplooj zeeg tas. Kab xwb kab muaj nplooj los. Nej cov tas no tias nqaij os tias los nqaij lab. Hnyuv, hnyuv qab, nqaij npuas no.